Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej tab tom mloog kuv muab xov xwm tom ntej no. Zaj xov xwm ntawm no kuj yog los ntawm lub zos Aj Nas Hom, moos Nas Xais Thoo, xeev Naj Qhov Luam Vees Cas. Raws li cov tub ceev xwm uas yog saib xyuas qhab di a nyas ntawm lub moos Nas Xais Thoo, xeev Naj Qhov Luam Vees Cas tau hnov hais tias thaum sij hawm 7 moos 30 nas this hnub tim 25 lub 3 hlis 2018 no, tub ceev xwm ntawm lub moos Nas Xais Thoo tau hnov cov tub ceev xwm ntawm Kuj Ib Lais hais tias muaj ib tug neeg tau tuag los yog xiam xiv vij lawm nyob ntawm lub zos Aj Nas Hom. Thaum ntawd thiaj li tau teej taab ib co tub ceev xwm mus kuaj kas thiab soj ntsuam ntawm qhov chaw ntawd thiaj li paub hais tias tus tuag ntawd lub npe hu ua Nees Las Tas Nas, muaj hnub nyoog yog 50 xyoo, nws qhov chaw khwv nyiaj yog muag khoom. Tau pw tuag ntawm yawg Qhas Phoos lub tsev. Raws li cov tub ceev xwm saib xyuas ntawm tus neeg tuag ntawd tau muaj hoi ib rab diav os los yog ib rab diav kaw nkaug ntawm lub caj dab thiab muaj ntsuab ntawm ntsej muag. Thaum pom li ntawd lawm ces lub sij hawm ntawd thiaj li paub hais tias tus tua Nees Las Tas Nas yog yawg Qhas Phoos, muaj hnub nyoog yog 62 xyoos, tsis ua hauj lwm, tsuas yog pej xeem dog dig xwb. Nyob ntawm lub zos Aj Nab Oos, moos Nas Xais Thoo, xeev Naj Qhov Luam Vees Cas, yog tus uas tua tus neeg tuag ntawd thiab coj mus noog. Raws li cov tub ceev xwm noog yawg Qhas Phoos, nws tau teb hais tias thaum lub sij hawm dhau mus, thaum xyoo 2017, nws tau paub Nees Las Tas Nas uas yog nws tus hluas nkauj. Dhau sij hawm mus ntxiv ces kuj muaj kev sib cav sib ceg txhua hnub txhua hmo xwb. Thaum los txog hnub tim 24 lub 3 hlis ntuj xyoo 2018 no, ces yawg Qhas Phoos thiaj li haus npias ntau heev thiab haus cawv ntau heev, cia li ua rau nws qaug. Thaum txog sij hawm 19 moos 30 nas this, thiaj li tau caij tsheb mus nrhiav Nees Las Tas Nas ze ntawm cov hab noj mov, thiaj tsis pom Nees Las Tas Nas. Dhau sij hawm dhau mus Nees Las Tas Nas tau hu kom nws mus tos Nees Las Tas Nas ntawm ib lub hab noj mov. Thaum mus txog lawm ces kuj pom Nees Las Tas Nas zaum noj mov nrog ib co txiv neej muaj li tsib rau leej. Thaum txog sij hawm los lawm, nws thiaj li tau coj Nees Las Tas Nas mus tsev, thiaj li tau zaum sib hais ntawm yawg Qhas Phoos tsev, thiaj li muaj kev sib cav haj yam ntau tshaj qub. Ces thaum ntawd thiaj li ua rau kev sib cav sib ceg tsis sib haum tuaj ntau zuj zus tuaj. Thaum ntawd tus yawg Qhas Phoos thiaj li tau nyem nrig ntaus Nees Las Tas Nas, thiaj li ua rau Nees Las Tas Nas ntog rau hauv av, ua rau Nees Las Tas Nas qaug zog lawm ces nws thiaj li tau muab Nees Las Tas Nas coj mus pw. Thaum txog sij hawm 5 moos sawv ntxov hnub tim 25 lub 3 hlis ntuj xyoo 2018 no, nws sawv ntxov los ces Nees Las Tas Nas nws twb tuag nws thaum twg lawm. ces kuj ua rau nws ntshai thiab nws xav ntau heev. Ces nws thiaj li tau khwv tswv yim hais tias muab fais fab xov nws kom nws tuag es thiaj li tag plaub. Thaum nws muab fais fab xov nws lawm, nws tau tsaug zog mus lawm, ces nws thiaj li tau tsim los, ces nws twb pw tim hoo mom lawm. Thaum nws pw tim hoo mom ib pliag xwb ua cas ho muaj tub ceev xwm tuaj ntes nws lawm. Dhau qhov no mus, cov tub ceev xwm tseem qhia paub hais tias nws ces tseem yuav coj mus rau xam pab xas xos txiav txim lawm xwb, seb nws yuav tau nyob tsawg xyoo los yog tsawg hli mus ntxiv lawm xwb. Ua ntej no thov ua tsaug ntau uas nej tseem muaj sij hawm los mloog kuv muab xov xwm thiab thov ua tsaug ntau rau cov uas pab txhawb nqa kuv tshooj xov xwm no thiab tshooj YouTube no. Thov ua tsaug ntau rau cov phooj ywg txhua txhua tus.